Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, let me introduce myself. My name is Eka Novitasari, NIM 202013045. Class 3A, Nursing Undergraduate Study Program, University of Aisyah Surakarta. Di sini saya akan menjelaskan tentang cough and sneeze etiquette, yaitu etika batuk dan bersin, untuk memenuhi tugas proyek UAS mata kuliah English for Health. 1. Cover your nose and mouth with a thick tissue. Tutup hidung dan mulut dengan tisu yang tebal. Practicing respiratory etiquette, covering your mouth and nose, washing your hands, can help reduce the chance you'll get anyone else sick. Make sure to dispose of your used tissue right away to help prevent them from spreading your germs. Memperhatikan etika bersin dengan menutup mulut dan hidung serta mencuci tangan dapat membantu mengurangi peluang kamu untuk menularkan atau membuat orang lain sakit. Pastikan untuk segera menyingkirkan tisu bekas Anda untuk membantu menghindari penyebaran kuman. 2. Sneeze into your elbow. Bersinlah ke arah siku Anda. If you don't have a tissue, the best way to catch your sneeze is to bend your elbow and hold it close to your face while sneezing. Jika Anda tidak memiliki tisu, cara terbaik untuk menutup bersin adalah dengan menekuk siku dan mendekatkannya ke wajah saat bersin. 3. Don't sneeze into your hand. Jangan bersin ke tangan Anda. Even though your hand may contain the sneeze, think about how many things you will have to touch with them. You will only be spreading germs around as you touch things. Meskipun tangan Anda mungkin menahan bersin, pikirkan berapa banyak hal yang harus Anda sentuh menggunakan tangan Anda. Anda hanya akan menyebarkan kuman di sekitar saat Anda menyentuh sesuatu. Jika sudah terlanjur, segeralah untuk mencuci tangan. 4. Wash your hand. Cuci tangan Anda. Whenever you sneeze, it is very important to get rid of any residual germs by washing your hand with soap and water right away. This is especially important if you sneeze into your hand or into a tissue. Kapanpun Anda bersin, sangat penting untuk menyingkirkan sisa kuman dengan segera mencuci tangan dengan sabun dan air. Ini sangat penting jika Anda bersin ke tangan atau ke tisu. 5. Stay away from people. Menjauh dari orang-orang terdekat. Ini maksudnya menjauh ketika kita akan bersin. Sneeze can come on unexpectedly, and no one expects you to keep your distance from other people at all times just in case. If however you are sick and are sneezing a lot, do your best to give other people some space. Bersin bisa datang tiba-tiba, dan tidak ada yang mengharapkan Anda untuk menjaga jarak dari orang lain setiap saat untuk berjaga-jaga ketika akan bersin. Namun, jika Anda sakit dan sering bersin, lakukan yang terbaik untuk memberi ruang kepada orang lain atau menjaga jarak, agar mereka tidak tertular dengan virus yang kita keluarkan dari bersin, mungkin air liur atau apapun itu. Sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Thank you for watching guys. See you in the next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.